Hayvanlarda karşılaştığımız ağrı iki şekilde. Birincisi akut ağrı dediğimiz ani ağrılar. Yani bir yere sıkışma, vurma, ödem, arı sokması gibi anlık ağrılar. Diğeri kronik ağrı dediğimiz işte böbrek yetmezliği, diş ağrısı, osteoartritten oluşan ağrılar, diğer organ yetmezlikleri, kanser gibi çok derin ağrılar. Bunlar hayvanların karşılaştığı ve hani bizim tahmin edemeyeceğimiz yoğunlukta olan ağrılar. Dolayısıyla ağrı ihtimali varsa, mesela küçük bir operasyon dahi geçirdiyse mutlaka hayvanınıza ağrı kesici verilmesini tavsiye ediyoruz.